E 8 miriona ngā kupu hei tā te wāhanga Māori o te Kura Ture o Te Whare Wānanga o Te Upoko o Te Ika kei roto i tā rātou papakupu hou. He kohinga kupu hei tā Māmari Stevens ka whakamahia ki roto o ngā whare kōti, te whare paremata me ngā tari kāwanatanga nā tutuki i a rātou. I tērā marama, ā, kua oti i a mātou tēnei, tēnei mahi te, te kohikohi i ngā, i ngā tuhituhi reo Māori pā ana ki ngā ture o Aotearoa. Tētahi o ngā tino whāinga o tā rātou papakupu hei tā Māmari anō, he whakatōpū i ngā rārangi kupu ā-ture i whakamahia mai i te tau 1810, ā tae noa mai ki tēnei tau. Mai i tērā tau tae noa atu ki tērā tau, Kua kohikohinga a ngā tuhinga e pā ana ki ngā ture, ā, mai ngā, ka puta mai i te, i te kāwanatanga, ka puta mai i te, i te, i ngā hāpori Māori, arā, ko ngā, ko ngā petitions me ērā tūmomo atu tuhinga roa. I tū te hui tuatahi a ngā rōia Māori ki Te Upoko o Te Ika i te tau kua mahue ake nei, ki te whakaara ki te kaupapa nei, hei rangahau mā Te Wānanga o Te Upoko o Te Ika. Kua hangaia tēnei mea te corpus Ā, nā, ka taea e ngā kairangahau te āta titiro he aha ngā tino kupu e pā ana ki ngā ture a te Pākehā kai roto i te reo Māori. Hei te tau 2012, ka horaina e te Wāhanga Ture o Te Wānanga o Te Upoko o Te Ika tā rātou papakupu ki te motu. Joe Glenn, Te Karere.